Belai hambai ma rwo saichung chubanai a dara no chubamani bagwi nai. Tamoni hinkhe aswk ani para o ani je kwbangma takhuk bukhuk tongo, haiphano kebo chubanai bo kwrwi. Kaham da tong hinwi sino hapini hinwi kwrwi ano. Haiphano aswk hachalmani siniya nukya tini ano mahaikhe ani video phunukjagwi ano haikhe je chubamani bagwi a dara no belai hambai ang khabai ekdom pura hambai rwo. Bini nukhung rogo bini poribar o kuno bipod apod tang tong Isor bini bipod rokno katiri tongthung ekdom hambai khai thung bini nukhungo chwngsacha kheno. Ang tei borok choliya ekdom kutulwi maya rokno khairogwi chubamani bagwi belai hambai ma rwo a dara no. Tamoni bagwi aswk ang khairok ang je bisas khai maya ang kebo chubanai da tongno tongya hinwi. Hwnkhe ani para ni borok ani takhuk bukhuk ano masa phano naisiknai kwrwi chubanai kwrwi hinkhe ang bo bisas khai maya ang kebo chubaglak hinwi bono je tabuk jora je chubachu mankha. Uansuk, kisa phano uansuk maya ano kebo ama khe chuba horo hinwi. Khajani takhuk tei bukhuk song puila hwnkhe puila 1500 sokpaikha. Assam Rifle 500, Army 1000, total 1500 sokpaikha puila phuru. Hwnkhe aphuru hwnkha baksa borok saka, "Ei 1500 ni bagwi da bongno rwphaina phai, aswk komni bagwi, 1500 ni bagwi da video cover khlai, news cover khlai," aptwi rok hinwi baksa bwkha dukhu nangjakha. 1500 hinwi ba tamo ba rang ya diba, hai da? Puila 1500, hwnkhe tabuk 1500, hwnkhe bwswk kakha 3000. Puila chengdrop abo haino jekunu samung puila chengphuru chikon thikhe chengo. Twrwk twrwk tamo ka, na 1 lakh da ka, 2 lakh da ka, teibo khairoknai da khobjak phai, teibo bono hamjaknai da khobjak phai, teibo borokno chubai rwnai da khobjak phai. Puila chengphuru chikon thikhe chengo. Aboni bagwi bwkha ta dukhu ta nangdi. Na aborokno ang je sa o je sanairokno hamya hinwi samani ya do. Tabukhe bwkha dukhu ta nangdi je chikon hinwi rwphano bui biscuit lepsa rwkha hwnkhe chaya da tongnai ba chao na hai da. Buini bwkha hamdrop ma chanai bwle o pungya phano. Abo haino 1500 phano ang bo hachalni phano khachigwi ma phaio borokno rwna hinwi. Tini aphuru 1500 tak 1500 wngkha 3000 wng rakha. Bong kagoj potro khai tini tabuk tiksa sugarano. Hwnkhe teibo bwkha gwnang rok tongkhu twrwk twrwk naisigwi tongo. Borokno teibo chubanai phainai. Phaiya hinwi aswk tongmani ang o, oboni se swkang kaisa video tisamani. Khoroksa borok mairum thaisa bosta se puila rwgrao. Mairum thaisa bosta. Hi, obo norok yachakdi. Obo rohornai hwnkha khe, obo tabuk rohornai hwnkha khe bini bumung hwnkha khe Binom Debbarma. Binom Debbarma sir, bini PS Lephunga, para hwnkha khe Kumari Bil para. Borokno, borokni video no nukha, hamjakha, khairokjakha, ri rohorkha, hai da. Obo hai kheno chwng chikon, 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 chikon no phano ma yachaknai bui rwkha hwnkhe. Tabuk salo khoroksa khe chubai thang hwnkhe maso 30 jona chubajago. Hwnkhe maso 30 jona chubajak hwnkhe bosoro 365 jona chubajago, salo khoroksa khe chubai thang khe. A bosoro 365 jona chubai thang hwnkhe 60 bosoro koi jona chubajak khoroksa bai. Aboni bagwino kwbang borokno chubai manya phano salo khoroksa, khoroksa, khoroksa kheno chubadi kisa, kisa, kisa khe. Norok bo bwkha thwiya nale, bui 10 taka, 5 taka rwo hinwi bwkha thwiya nale? Thwiya. Thwiya na? Khusi no. Bui 5 taka phano rwthwng, 10 taka phano rwthwng, chwng khusi. Hai diba, abo hamari. Abo hamari si. Borok rok chwngno hamjagwi rwmani. Sablo rwba khoksa hai da. Abo hamari. Chwng yachagwi nanai chikon hai hai hinwi bwkha dukhu ta nangdi. Hinkhe chwng je manmani abo yachak lainai. Samung rok bwswk jora choli kha sagra di do. Buphuru rogo thangnai norok. Chwng khe to samung khe tabuk Aadhaar form nakha hinkhe ani certificate, school ni certificate namani khe xerox khai pina hinwi tongo. Ready khai bai khe budbar dino amano ri rohornai bologo a kagoj rok joma rinani Aadhaar bwjaknani hinwi khe borok date ri rohorkha hinkhe to thangsinai ta. Acha. Hinkhe bini Aadhaar do process choli tongo. Tabuk Aadhaar khai bai khe chwng voter choli lai nai. Voter khlai bai khe chwng oboni loge loge tei kisa oboni bisingo kagoj khai tongmani bisingo chwng tei kisa bono doctor twlang lainai hinwi tongmani. Ayang o Prothom Rai Tripura ni ro, Prothom Tripura, ayang twi wandal bwkhang ayang twlang lainai hinwi tongmani abo chwng tei kisa rang rok gari bhara rok wngkha hwnkhe chwng thang lainai. Borok do chesta khai nai laikha hapheno chini theke Bwswk jora twi kisisa khai nai le ta, wngkha bangkha, wngya khe bo wngya. To ekbar. Ani muchungmani khe ang ekbar chesta khlai nani muchungmani bini bagwi. Abai khlainai chwng twrwk twrwk, omo kheno samung cholai tongmani. Jeswk thwiyasak, hama thaiyasak porjonto, tini bono chubakha, khwna bono, khwna bono, je mokolo khunju khwnamani, mokolo nukmani, abo kheno chwng chubai thanglainai. Norok bo sujuk mankha hwnkhe, somoi mankha hwnkhe, somoi nawi, somoi do manglak buino chubanani, somoi nawi se buino ma chubanai. Boro hamya chaya tong, rutugwi, phone khlaiwi, bo para tamo cholwi tong, Tripura kuna kuna, koita district tong, bo district o tamo cholwi tong, abo khoj khobor nainai chwng ma chubalainai hai se. Abo hai hwnkhe chini Tiprasa teibo thwngjarwk thwngjarwk, kwlwkrwk kwlwkrwk, abo khe teibo dong songwi ses wng painai. Aboni bagwi tini bagwi aswk kok kwcharmung, application rok borok nang ready khlai kwlang baino, khe swiyakwi borok joma rwnai. Khe bwskango tamung norokno phunugwi tongano, chaiwi nai tongdi. Khe tini bagwi aswk laisinai, jotono hambai.